Iha nyfa pan yr eltig y glengal I hafrehant lan y horyl. Spade vi andan se fege his an aedrod Ngar hannig is biodan aname. Drille och is salter hanterschach. Meid nach anhal gehor is god loar. Tegim vorlunje. Echte gilangan an angel. Iha ani anarog Christ. Iha nifa iha